Będzie Oscar za Maestro? Carey Mulligan ma w tym roku szansę na statuetkę, ale to nie jedyna dobra rola w jej karierze. Wybieramy 5 najlepszych. Była sobie dziewczyna, czyli film, w którym Mulligan pięknie zdefiniowała swoje emploi. Niby dziewczęce, a jednak dojrzale smutne. Rezultat? Pierwsza w karierze nominacja do Oscara. Drive, czyli rola marzenie. Zagraj ukochaną Ryana Goslinga. Ale taką, dla której Gosling jest gotów zabijać ludzi młotkiem. Udało się. Wstyd dowodzi, że najlepszy sposób, by wybić się rolą drugoplanową, to zaśpiewać piosenkę. New York, New York w wykonaniu Mulligan to cały film w jednym gorzkim występie. Nie opuszczaj mnie jest na poły filozoficznym SF, a na poły melodramatem. Trudno się więc dziwić, że Carey Mulligan wygrywa w byciu smutnie zakochaną z samym Andrew Garfieldem, bo jest smutna mądrze. Obiecująca młoda kobieta. Film, w którym odsłaniając kolejne twarze swojej bohaterki, od groźnej przez cyniczną po wrażliwą, Mulligan definitywnie dowodzi, że nie jest już byle obiecującą młodą aktorką. Panie i panowie, oto prawdziwa maestra.